Maupay nga adlaw ha iyo mga igkasikuwaray-waray upay. Yana adi kita magsusugba kay tungod ginsasablot kita. Kay han dida naglabay nga Pasko ngan New Year, puro kita karne it kinaon. Ako ngayan. Magiging manok ngan baboy na kita hini sunod. Salit yana magsusugba kita hit isda ngan nakikita niyo ha video. Pasensyahi la anay ako niyo, papaawaon ko la anay kam. Amo ini pinagkaiba, basta puro pangisda, diri problema pagdating ha isda. Waray-waray la iton makakaintindi ini nga lengguwahe. Hay. Ngan yana, napapansin niyo it akon kasugba, ginuupay ko gud hasta maluto para marasa, biskan tubod na. Maaram ako hit mga waray-waray nakilala kam hini nga isda. Sikat-sikatan ini didi Barangay Payaw. Maaram ako hit mga waray-waray. Ah, di la ak maaram magluwas. Lalo na pagdating ha panugba. Maliban la habol-habol, usa gihap ini ha pinakamarasa. Sugad ha akon, marasa magmahal. Aray ko. Salit yana, mga igkasikuwaray upay, ipakikilala ko ha iyo it amon lahi. Siring pa nira, natabling. Amo ini an gintatawag nga tabilion kon ha waray-waray nga lengguwahe. Kon ha Tagalog, banak o balanak. Yun. Batog may iba pa kam nga maaram nga gintatawag niyo hini, ig-comment daw niyo ha ubos. Salit yana, maawa la anay kamo. Yana, tubtob la anay. Yana, Diri na la ako nakakaluwas. Yana, tungod nga ginsasablok man kita, uupayon ta gud ini pagsugba. Tubtob la anay kamo kita, ha? Batog naglalaway ka. Basta pagdating ha panugba, diri ko iton palalagpason. Batog karuyag niyo may paragsugba, ig-chat la ako niyo. Para matilawan niyo it akon kaluto. Aray ko. Ngan napapansin niyo, ginbabaliktad ko gud it isda para diri mag-itom. Itom na ito, itom na. Salit mas marasa gud it isda basta labas. Fresh yarn. Kay presko pa it hasang. Salit igkasikuwaray upay, ig-explain ko gud ha iyo hin maupay nga ini nga akon kaluto, waray makakasubad. Kay ini nga akon kasugba nabanyak ini. Banyakon ko ikaw, imo sinugba tubod na. Labas pa gud man ini nga isda kay bag-o pa la nga dakop ni tatay. Salit kon nagbibilin kamo sugad hini nga isda, aadto pa ha dagat. Ini nga akon kasugba diri harumamay. Dapat may pattern. Hahahay. Awa la anay kamo, guys. Kita imo sapit batog naglalaway na. Ipapakilala ko ha iyo ini nga iba-iba nga klase nga isda, guys, para pag nagkita kamo hini, kilala niyo an kada tagsa. So, ini, guys, nga isda akon ipapakita, amo ini an pakol. Tigami niyo, ha, pakol ito, pakol. An sunod nga isda, guys, amo ini an tinag. Ngan an sunod nga isda, guys, amo ini an siri. Ngan an sunod nga isda, guys, amo iton gonggong, guys, ha. Ngan ini, guys, amo ini an inchik, guys, or inchik, an chongkong kangking. Ito, guys, amo iton hamurok. Ngan ini, guys, amo ito, guys, an bahuan. Grabe gud, ano, basta't mga waray-waray it ngaran ini mga isda, no? Salit mga igkasikuwaray upay, tikam ni gud niyo nga makakita ngani kamo hin isda nga sugad hini, maaram na gud kamo. So, yeah, guys, kitaa niyo, guys, oh. Be, diri magpapaawa. So, didi, guys, nga parte, guys, durong kapaso, napaso ako, guys. Agay, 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 agay. Amo ito, ginpaparasa mo man maupay. Basta gud ano, puro manok, ano, sasablok gud kita hin isda, ya, pakita ko iyo, guys, oh. May-ada kamo. Salit, tapuson ta na gud ini, guys, ay makaon-kaon na, guys. Let's go! Grabe gud it aton kaihaw ini nga isda, oh. Kon kikitaon mo, guys, marasa, no? Pakadi na la kamo, guys, ha balay, oh, kon maaro kamo, itala, oh. Ini, yana, kay usa na la, makatapos na kita. So, yana, guys, ay tungod tapos na kita, sasaliwan kami hin takuri. Ay, sayang it kalayo, oh. Maupay na babangga pa gud, guys. So, tara, pangaon na kita, guys. Ready to fight na ini, guys, oh. Marasa gud man ini, guys, oh. Padisian hiton lubang. Marasa gud man ini, tas may utan pa, guys, oh. Sige, mga igkasikuwaray upay, didto la anay, ha. Magtatapos la anay kita hini nga video. Pangaon na la kita, pangaon. Kanya-kanya la anay kita, guys, ha. Bye-bye.